Ndikupempheni tonse amene ndi Amalawi, amene timakonda dziko lathu, onani zimene zikuchitika. Tinali ndi devaluation ya 25% chaka chomwe chino, ndi yachitika ina a 44% chaka chomwe chino cha 2023. 44 plus 25, masamu angawo akundifikisa pa 69% devaluation chaka chimodzi ya kwacha. Ndikuti zinthu zikuyenda iti? Ayi. Aha, pamenepa posafuna kuti ndizikamba za ndale pano, zinthu sizili bwino m'Malawi muno, zinthu sizili bwino. Tili ndi mbiri ife m'Malawi muno, sizinachitikepo chaka chimodzi 69%. Titha kukamba za nkhondo ya ku Ukraine, titha kukamba za namondwe wa cyclone Freddy, aha, Freddy, amachulidwa Freddy. Zoona zimene zija zasokoneza chuma, ndipo tisamasuse, tisamalese, koma nthawi zinanso tisamazinamizire zinthuzi. Nthawi zina tisamanamizire zinthuzi, pakusowekabe kuti pena pake pakonzedwe. Pempho langa ndilona kuti tipemphere, tipempherere dziko la Malawi. Pempho langa ndilona kuti tipempherere atsogoleri athu. Zija ndimasinkhasinkha pano, amuyike munthu pakati pa zonse zimene akuchita. Munthu ndi wofunika, amuteteze munthu. Chuma chitha kusokonekera cha dziko pa zifukwa zosiyanasiyana, koma zina timatha kuziputa dala chifukwa chosafuna kukonza, mwachitsanzo corruption, katangale, chifukwa chakuba, kuti ndalama sizikupita kumene zinayenera kupita. Tiwapempherera atsogoleri athu ayike munthu, komanso munthu wake wovutika wakumuzi, pakati pa ulamuliro wawo. Zimene zikusoweka ndithu, ndipo ndiyenera kuzinena chifukwa mbali imodzi ya utumiki wathu ndi imeneyi. Amalawi akuzunzika, Amalawi asapitirire kuzunzika motere. Mu zinthu dzulo kapena zana zakwereratu, mwinanso ena alephera kubwera kuno chifukwa mafuta amene anapanga budget si mafuta amene angafikise kuno. Komanso tiziyang'ana kwambiri tikamapemphera choncho kuti Mulungu azitilozera atsogoleri abwino tikamasankha. Ndi kukhala zisankho kusogoloku, tipemphere Mulungu atilozere kuti ndi ndani amene tingamawasankhe kuti azikhala m'mipando, kuti aziteteza ubwino wathu.